My people, make una help me share this video sharp sharp o. Share am, share am so that family of this girl go locate her. She say they lock her inside room. Say they don beat am for face. Una go see wetin she dey show for im face. Abeg, share this video. Maybe family go know the country wey e dey. But me, I dey suspect say e go be Arab country. Na dem dey always dey treat them like this. She dey pray. This girl need help. Just now now she post the video. She say e no know wetin go happen to am again. Abeg, ma leave una, make una hear wetin she talk with her mouth for the video. Abeg, abeg, help me share this video. Help me share am. If you dey group, help me share am. Abeg, carry this video so that we go fit save life. I just dey, I no know. Make una listen by una sef. Abeg, listen first. Make una dey listen the video before I go continue dey talk. God, help us. Pray for me, please. The pain is that you could go for, please. I have a son. I have a baby, please. The pain, please. The pain is that you could go for. People, abeg, if you get any help wey you go fit help am, abeg, try to help am. This thing don comot for gear. Maybe she go this Arab country go do work. They don dey knack am akpako that side. All these people, eh, that's why I dey pray say God bless us, nothing pass home. Na money we dey find dey waka dey receive all those kind things. At least she say she have a baby for hand. Only God, they just lock her inside room. Which kind of wahala be this one again? Eh? We dey pray make this one finish, another one dey happen. Abeg, share this video for me, make the family, one person must know this lady. Make una continue to dey share am. Abeg, everybody, please, make we know where the family or the parents go know where she dey, even though na agent carry am, so that they go fit dey call the agent, make they know where they carry this girl go. What is all this? Eh? Our African sisters, they just dey suffer for anyhow. Why? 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 Because of money. These leaders, e no go better for una. Una no go see good thing for life.